SMK Negeri 3 Banjarmasin memberikan kesempatan bagi peserta didik nang hafiz atau hafal Al-Quran untuk mengenyam pendidikan di sekolah nang berada di kawasan Jalan Pramuka, Kompleks Manda Permai, Banjarmasin Timur ini. Program tahfiz ini bertujuan untuk menampung peserta didik nang memiliki keahlian dalam menghafal Al-Quran. SMK Negeri 3 Banjarmasin memberikan kesempatan bagi peserta didik nang hafiz atau hafal Al-Quran untuk mengenyam pendidikan di sekolah nang berada di kawasan Jalan Pramuka, Kompleks Samanda Permai, Banjarmasin Timur ini. Dikarenakan melalui program tahfiz nang dilakukan sejak 4 tahun lalu, maka peserta didik bisa memilih sabarataan jurusan nang ada di sekolah tersebut. Ketua Program Tahfiz SMK Negeri 3 Banjarmasin, Ahmad Rizkon, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Rabu 14 Juni 2023 memadahakan, PPDB melalui jalur tahfiz sudah dilakukan tes untuk gelombang kedua nang diikuti sebanyak 34 siswa. Di gelombang pertama mereka nang berhasil masuk melalui jalur tahfiz, ujar Ahmad Rizkon, sebanyak 28 siswa. Mereka nang berhasil nanti akan mengisi di beberapa jurusan ada disediakan oleh sekolah. Mereka bebas memilih jurusan, ya, jadi jurusan yang ada di SMK Negeri 3 ini sebanyak 10 jurusan. Silakan mereka memilihnya, dan biasanya itu juga dibantu oleh tim BK untuk peminatannya, ya, sehingga mereka juga bisa menyesuaikan kemampuannya dengan jurusan yang dipilihnya. Oke. Jadi mereka yang lulus nantinya di tes ini berarti sudah bebas pula untuk tes-tes lainnya, tapi sudah dia bisa dianggap diterima gitu, Pak? Ya, melalui jalur tahfiz ini mereka bisa diterima di SMK Negeri 3 ini, dan juga silakan memilih jurusan yang dia kehendaki. Pak, ini sudah diberlakukan sejak kapan, Pak, adanya ini program tahfiz ini, Pak? Untuk tahfiz ini kita masuki tahun keempat, dan insya Allah pada tahun ini kita akan melepas siswa tahfiz kita yang sudah lulus di kelas 12, ya, untuk melanjutkan ke jenjang berikutnya. Jadi ini adalah tahun keempat kita melaksanakan program tahfiz di SMK Negeri 3 Banjarmasin. Ahmad Rizkon menambahkan, program tahfiz bertujuan untuk menampung peserta didik nang memiliki keahlian dalam menghafal Al-Quran. Melalui program tahfiz, maka sekolah memiliki komitmen untuk mewujudkan serta meningkatkan pendidikan karakter bagi peserta didik melalui berbagai kegiatan rutin di bidang keagamaan.